Urumva, nta kamaro ko kumukubita, nta kamaro ko kugira ane, reka tumwereke. Ibyo ndabyumva, ariko bije dukoresha aha muhira muri iyi vi tubamo irengeye n'ako kazi. Ntacyo. Urumva rero ukuntu byagenze, kubera njyewe papa wiwe ntitwigeze tubana. 005, uranyumva? 005, over, over, ndabumva neza. 005, iburasirazuba bameze gute? 005, over, over, umutekano ni wose, nta kibazo. Oh my God, kuki waduhaye ubwenge bwo gukora ibitangaza kuri ino si, yamara ukaduhisha kumenya iby'ejo? Shit. Kuko umuyaga w'ibibazo uhuhutiye kuri jewe. Oh mana yanjye. Bonjour mesdames, messieurs, les fans de Buja Flavor. This is Buja Hit TV, the number one channel of this industry Buja Flavor. Chakinyamakuru cy'amakibazanira bishama bivuga muri industry Buja Flavor. Nk'uko tubikora, reka tuze dukengurikira Imana, hama dusubira dukengurira mwebwe bakunzi ba Bude, bakunzi ba Buja Hit TV. Yes, right now novuga yuko turi kumwe n'abakinyi b'amareresi babikora neza cyane, bafise filme yabo imeze neza cyane, kumbure bagiye kutubwira byinshi ku byerekeye filme yabo. Ye nico nzi cece gusha kuri uno mwanya, ndazi titre, ni titre yitwa Ndicuza, kandi turabona abantu benshi batandukanye babikora neza, harimo aba Queen V, tubona ama clip atandukanye, harimo n'abakinyi nabe n'abakozi twakoranye, harimo n'abantu benshi kumbere n'abamenyesha makuru babikunye babigiyemo, bumva n'abantu basanzwe bari muri entertainment, bumva yuko ni bwa bumwe tuba dukeneye kurondera mu bintu byinshi bitandukanye kugira ngo turabe yuko monde ya film nayo nyene y'amareresi tuyiteze imbere, ngo twatije imbere, two turateza imbere byerekeye umupira, two turateza imbere byerekeye music. Tugiye kumenya byinshi rero, amasubira kandi abifuriza umwaka mushasha wa 2021, nuvuga umwaka uzoba umeze neza cyane aho uri hose, uri mu Burundi cyangwa mu mahanga, uzororanirwa nabo muri kumwe bose. Hama murava baravuze cyane, baremerukana n'abajya kera, twerukana muri 2020, ariko bo twahora naye. Ema bite? Biraza neza. Uwitwara dukorana muri Bujahit, arakora muri Burundi TV, ari mu cameraman wa Burundi TV. Muri mubibona hajya hasi bavyandika. Ndagushaka kandi kuramutsa Aimable. Natwe turabaramukije, tukaba turiko turamutsa n'abadukurikirana. Okay, tugire umwaka mwiza Aimable. Wa twese. Bite? Urakomeye? Ujya nawe mushikanje, ndashobora kubivuga mukebeza ko ari bisanzwe, ariko mushikanje. Bite? Biraza neza. Ndakuvugiye wabavuga ko niko ndakuvugira, urashobora kutubwira izina? Ndatanze kwanza mvuge mwiriwe bibaye naho muherereye, ama bonjour ku bantu turi mu Burundi. Nkaba nitwa Lili Doxana, nkaba ndi umukozi wa Impera TV, ndi umujournaliste. Cette fois-ci ndashobora kuboneka muri reresi yitwa Ndicuza. Tukaba tuje kuvugana n'umumenyeshamakuru mugenzi wacu, baza kumva byinshi byinshi byinshi. Guys, ni Lo Zara. Loxana. Yes, kandi uri umumenyesha makuru wa Imperial, kandi abikora neza cyane muri entertainment, kandi wifuza gukurikirana amakuru yiwe menshi, genda kuri Imperial uramusanga, akora kurondera abantu benshi batandukanye. Kumbure ni interview nawe nyene, kumbure aza kuba interview by Aimable, bazobabaza nawe nyene. Ya tuzobaca nawe nyene. Uzobabaze nk'umuntu atakinye muri film. Bimeze gute none? AQ umusazi tuzinanye. AQ makuru bise AQ dore bara muri le 31 2020. Bimeze gute? Abantu benshi bateye ibibazo byinshi ati AQ ntazaba ex biwe. Bimeze gute AQ? Ntimurasubira guhura, nabonye n'abana bakubaje my inbox. Sasa na mimi ngo unikumbuke, uracanibuka. We ngo birashika gose ndakwibuka. Urazi gutera inkuru AQ, bijya byari umukabushi gusa ariko natubesha arabibuka. AQ bimeze gute AQ? Abakuru. 2020 byagenze gute? 2020 byagenze gute? Byari biteze. 2020 ukuvyakira gute? Bro bimeze gute? Uri mu grand frère wanje twakoranye na petit frère wiwe Fiston, uvuga F2 Keys, akora muri Burundi TV. Bro bimeze gute kwanza? Amahoro. Biraza neza. Turashima. Muramahasa? Oya ntituramahasa. Ariko ndi mukuru nawe akaba mutoyi. Yambaye nuko turi bene mugabo umwe, urumva bimeze neza. Kabisa, kandi ufise petit frère wawe akirebutsa akunda akazimana. Nuyu aramuzi, barakoranye, aramuzi. Ni ingwara y'umuryango. Ngiye kubira muri filme ya, ngiye kubira muri filme ya. Igipimo nihajyanye. Nihajyanye. 2021 uko bigenda gute? Nagahengwe. Nagahengwe tu. Imana uko biriko biragenda kose, twibaza ko buri muntu wese ari ngaho Imana imufise ku mugambi mwiza. Yeah, bimeze fresh. Yes, na cyane cyane kuko twese tubaho ku bw'Imana. Sivyo none? Cyane gose. Yes, ngira ko nuvuga kuri Aimable, nuvuga uyu unye yarasanzwe afise abo atwara muri Burundi TV n'ubu unye man urazi yuko kugira ngo umuntu azoshike kuri stade yo gutwara ibintu canke kuzoba umukuru w'igihugu bigenda biza buke buke, unakwaga délégué, ukaba umutwara ruvuga doyen, utwara groupe y'abantu bakina amareresi, uni wabandanya uri uzoba umukuru w'igihugu. Amen. Sivyo none? Amen. President unaza kufanana grand frère, ma costume mu film. Aimable, ati rero urashaka kutubwira ati Ndicuza ni film imeze gute ku muntu ariko ashaka kuyikurikirana, mbega azuca yisanga he? Ya, Ndicuza ni filme iva ku buzima busanzwe, iva ku buzima bw'umuryango. Usanga ushobora gutandukana ukiri muto, bivanye nko kuba gutandukana kw'abavyeyi, ugasanga bizana ingaruka kanaka mu buzima bukurikira. Ama Ndicuza muzoyisanga kuri channel yitwa Zila Film 1057. Ni Zila Film 257. Isanzwe iri ku bindi bikorwa canke inzu ari nshasha yugururanye novuga niyo film Ndicuza? Ni kuvuga Zila Film ni maison de production. Ya. Irafise n'ibindi bikorwa ihora ikora. Biriko. Iriko irakora n'ubu, ariko muri uno mwaka yabonye ko yotangura n'ico gikorwa. Yes, ni filme novuga Aimable atubwiye yuko ni filme y'abana babiri bavukana batandukanye, batandukanyijwe n'abavyeyi babo. Biboneka yuko turabona no muri trailer umwe arasa uwundi, sasa ntitwaratahuye ivyo ari ivyo kumbure, ariko Aimable ashobora kudusigurira mu majambo magufi kugira ngo tuganye umwanya tubaze n'abandi. Ya, ijya action ni kuvuga bivanye n'ubuzima yari abanye na mama wanje iyo bari yabonye ko mama ariko arasaza, abona ko yoza kundondera, aratoroka mama aca araza kundondera. Aje kundondera ariko aragenda nyene, aca ashika ahantu turiko turagirira action, tugira twica umuntu. Mugira mwica umuntu muri mu bwicanyi. Tuje kurasa uyo muntu, aca arakoma induru no kumubona. Umuntu yapfuye wewe yagiye. Ya, tubona ko hari uwundi muntu atubonye. Yababonye. Aca turamwiruka inyuma, niyo amasasu ubona tuma tumukurikiza. Ya. Ariko ntiyamufashe. Ingorane nize guhusha jewe. Nishobora kubaza ikibazo nyene baba ati mbega hoho gamani ijya boro mwari mufise ukuboko, ijya baston ya vrai aho ni ijya Ijya nubizi mutedemi. ibintu bya filme. Ijya mutedemi. Kuvuga abari kinyoma kinyegeje mukura abantu Mukura. babibona kubona ko ari ukuri, ariko None ari ya kinyoma. Vraiment. Ijya ni plastique. Aragomba gusubiza intize. Ibibazo. Ni kubera nyene iri inyuma ya kamera, nari nayizanye. Wari wayizanye ngaha. Ya. Ah, na sina bahati ninge ule jamaa yuko ninge mshoot live bora vizari hiyo ya mkamera kamera wangu anisumbua sana, ningepiga masasi. Yes, unavuga ni Aimable uvuga ati rero biraborohera kuba mwarayikoresheje kujya ko barabizi neza yuko ibintu nka bijya biba bisaba ko umuntu bisabira uruhusha, ibintu nk'ivyo kwa mu vyerekana kujya ko ari na filme bahebonekamo uvuga ibintu vy'ibigwanisho murasaba uruhusha. Mbega mwe mwarabisabira uruhusha ga Aimable? So ndibaza gusaba uruhushya, usaba uruhushya uriko urakoresha ibigwanisho Vy'ukuri. biri biri réel. Ntugende ugasaba uruhusha ku buryo bagusanze uriko urabikoresha uvuga ati ndi muri gikorwa narasabye uruhusha. Uruhusha. Maybe ijya tugenda guhura muri tedemi. Aba ari Sio abashinwa. Yeah. Ntumva nwa. Yes, bakunzi ba Buja TV, ni Aimable akubwira yuko ibi bintu bakoresheje ni kugira ngo batwereke ikinyoma kinyegeje mukuri. Mukuri. Yes, ariko nizere yuko ibikorwa cyagenze neza cyane, Aimable. Ya, turashima ukuntu byagenze location, turashima vraiment igikorwa, naho ibintu bitaba umweru ngo bisampusa bibe byera abo ubutose, ariko bivanye na n'ukuntu twari n'intumbero twe twihaye, byagenze neza. Ati vyagenze neza. Ahanini nuko bimeze na twitege yuko abantu bazokwakira neza iyo film. Ya. Yes, kuba uri mu Queen Video ugaca usaka twasura kandi ngo imirere si rya Ndicuza. Hoho tugiye kukubona muri filme gusa canke ni vya bintu umuntu usanga akora vyose? Kapote la pote. Uri kapote. Nizere ko babigiyemo navyo nyene ubibonamwo akamanju ekiyambwiye ko afise akunda inoti sana. Mura azana inoti niyo bavugana. Ya. Ibintu vy'igikorwa kandi nivyo EQ umuntu utuma wiha agaciro. Nta muntu azokoresha mu bintu bidafise agaciro, sivyo? Tubikubonemwo navyo nyene canke ni ibintu vy'umwanya muto gusa tuzasubira kandi kubona EQ mu byabase mareresi vyose? Okay, muri film ufise nizenya hall imeze gute? Wari ujejwe iki muri iyi film, EQ? So ukuntu bimeze muri ino filme. Twaramufashe kubera bivanye na mama wiwe amafaranga yari afise, turamukinapa. Tumaze kumukinapa, turatelefona mama wiwe, turamubwira ati turashaka amafaranga. Ah, yari muri ba bantu musangwa mufata muri za accident zo kwica abantu cyangwa zo kugirira nabi abantu. Mwari mwamufashe, ati mwebwe rero mama watazanye amafaranga. Mu gikorwa Aimable yarasanzwe arimwe muri iyo film. Muri film witwa gute, Aimable? Muri filime yitwa Aimable. Aimable nyene. Wowe witwa gute muri film? EQ nyene. Mwitwa ku nyene amazina yanyu? Niko bimeze. Ibintu bishasha kwari cyane kwari film ya mbere. So si filime ya mbere nk'iyi, si filime ya mbere nk'iyi. Tugiye no kuri Burundi TV, hariho filime yanjye nakinye N'Abasami. Apana, n'Abasami, yitwa Missed Call. Ya, mu filime za mbere ze Burundi TV yatanguriye gitangura gusohoka amafilme. Irimo. Ni ukuvuga yuko kuba niswe Emma, twaretse gukomplika bati ngo kuko yari filime twashaka kubamwo neza, tubibemwo. Mubibemwo nk'abariko barabibamwo vy'ukuri. Ya. Twifuje rero ko ugira rya zina udashobora kwibagira ari umuntu uko murakina, kuko hari ikintu dushaka ko haba impinduka muri bijyanye no gukina filime, kuko hari abantu bakina filime bari muri action, bagakina nk'abakina. Nk'abakina gusa ubwo nyene gusa, bihera yitahire bigende. Agahindura n'ijwi ryiwe, agakoma induru ukumva ariko aragira. Ariko twe twashatse dukine wumve ko uri kurakina bwa buzima. Aimable ari Aimable nyene twumva, EQ ari EQ nyene twumva. Mais aho bitandukanye ni muri histoire. Oh, wari kurakina ugakina utuje, kujya butuje. Nimba uzi ubuzima bwanje kumba ndi posé, ni no muri filme nibwo narindi, ariko bigaca bifata iyindi nzira ya histoire nariko ndakina. Yeah. I guess kubwa ati rero ubona ko filime bazoyakira gute? Kuri bwa wanje afite icyizere ko filime bazoyakira neza. Kivyemeza. Ikivyemeza ni filime imeze neza cyambere, quality ndibaza imeze neza. Ndibaza canke imeze neza? Ndibaza kandi nkaba nzi ko imeze neza, kuko abantu dufise ukuntu ndashobora kuyakira neza, wowe ukayakira nabi, never know. Okay, kubwa je na wewe tuvyakire neza, abo bandi nabo bizovana n'ivyo bakira n'abo badashaka iterambere mu Barundi. Peut-être. Okay, ati urizera ko iyi filime bazoyakira neza kubera yuko ufise qualité nziza, son imeze neza cyane, no ku acting aho mwakitinze neza. Ariko twarakitinze neza n'ukuntu babwira donc ukuntu bagiye barayipanga. Barayipanga. Yari imeze neza. Okay, umuntu yifuza ko ati mbega wibaza yuko yo bitandukanye he na za zindi dusanzwe tumenyerezwa ngaha mu Burundi? Itandukaniro rihari akabijya ko bakarimwo katari muri za muri zindi. Genre twayikinyemo biratandukanye n'ukuntu izindi zimeze. Okay, ni igiki ubona yuko cotuma iba intéressé muri abo bantu gitandukanye na vya bintu bagati ah, si byaba ni Abarundi tu, c'est Aimable, siko tu baba babaye babandi, ah, ni birebe Abarundi. Ah, ako kantu kavemwo ati ubu ni vya bandi b'abantu bari international. Abana no muri music. Mpuzamakungu. Abana no muri music, fasha no muri music bashobora kuba umuziki wasohoye kanaka, kumva umenga urafise irakwakira uja kuraba umuziki ujya mu ni nko muri film. Muri iyi film harimo AQ, harimo Mabru, hariho Jeo, donc ndibaza turi abantu ushobora kumva izina uvuga ati ndafise envie yo kuraba irya film, AQ yatinze gute, yakinye gute, Mabru yakinye gute. Umva, ico ni ikintu ushobora kubatira no kugenda kuraba irya film imeze gute. Ati rero kubwawe uvuga ati wisunga ku bw'amateka abantu bari muri iyo filime bakoze. Ico ni ica mbere. Okay, ha? Icya kabiri, twisunga ukuntu filime imeze. Filime imeze neza, sindayivuga ngo kubera nayikinyemwo canke ndayivuge ngo kubera ko no. Filime imeze neza, ifite histoire nziza, imeze bayipanze neza, neza. Ifite script nziza. Esh, 100%. Biri cool. Ego. 100%? Canke twihe 120%? Ah, 100%, 100%. Iwane ni 100%. Tugomba no kumuvyakiye. Je ikanyohera sara nje ndenda kwiyo 20 ma, kandi ashobora kuba mu bantu ba mbere bazoyigura. Urengeje ko 20, ni ukuvuga muri partie ya gatatu tuca tumuhamagara. Kandi ikindi naco, nkuko uvuze uri mu bantu bazoyigura, filime tugiye kurekura trailer no munsi, ni kuvuga gushika itariki 20 iri ku isoko. Oh. Kuko zira film ni Maison de production Izokwama ibaha misi yose ibikorwa bimeze neza kandi by'amafilme, ha? N'umuntu ashika kugura filime, hariho n'ibindi bikorwa dufise biri no ku isoko. Arashobora kuturondera, tukamwereka produit dufise, tukadiskita, ashoboye kugura agatwara, agenda gupostinga cyangwa agenda kugurisha aho ashaka. Wewe aho agomba. Aho agomba. Niko bimeze, twebwe turi muri business, dushaka filme ndundi bw'umwuga. Okay, b'umwuga twitwa aba international mu vyerekeye amafilme, amareresi. Ya, ku buryo dushobora kubeshwaho na filme. Na cyane cyane. Genda umukinnyi wa filme N'ingabirano yawe. Nshaka kubaho, ni ukuvuga ntitugiye guhagarika gukora, tuzorondera n'abandi babishoboye. Babishoboye. Babishoboye, tubahamagare, tubahe igikorwa dukore, byigenze neza. Nimba ari kugipostinga kuri Zera Film 257, tugishireho. Bidashobotse ko tugishyira kuri 257, uko bivanye, kuko je ndashobora kubikora, wowe ukayigoma. Urumva, ukavuga ati ino filme yime, tuca tuvugana, ugapeya. Bikagenda neza cyane. Ukakikwegukira. Yes, none grand frère, ndakubaza ikibazo nawe wenyine nari nateguye nza kubaza. Mbega mu bantu banditse filme urimwo canke? Bon, iki gikorwa twagikoze turenze umwe. Kubera Murenze umwe bisigura muri? Turenze umwe, nivyo tugira dusigura, kubera ko ugerageje kuraba gifise uburemerezi, kandi ubwo buremerezi ntibwari gutangwa n'ukuboko kumwe. Na cyane cyane. Niyo mpamvu twagiye hamwe kugira ngo dushire ivyiyumviro hamwe, turabikira hano dushobora kurasa. Namye numva mu mwanya umubaza uti ni ikihe kintu mwakoze muri filime gishobora guna ko mwebwe igikorwa cyanyu coba kije ku rundi rwego rutandukanye n'urw'abandi. Abandi. Nuko twebwe twiyumviriye kwanza ikintu cya mbere gishobora gukora ku mitima y'abantu. Iyo ahantu abakinyi b'amareresi benshi bakunda kunanirirwa, nuko bashaka kurondera bijya biri muri bo, mugabo ntibakenere kwiyumvira ibyo abantu babakeneyeko. Rero twebwe twavizije imitima y'abantu kugira ngo turabe ko dushobora kubafata byoroshe. Naho hantu honyine nibaza ko dushobora gufatira abandi. Hama ikibazo cyo kwandika iyi filme, yari jewe, yari Aimable, yari uwitwa Samson, yari uwitwa Prince. Twaragiye hamwe turavuga duti iki kintu ntitugihe uburemerezi butoya. Tugihe agaciro. Ya, agaciro. Ndabizi ko Jenny nashira amaboko ngaha, uwundi agashiramo amaboko, uwundi agashiramo amaboko, uko biri kose umutwaro uteruwe na benshi utegerezwa guharuka. Nuko twabikoze. Ya, ni kuvuga nshatse kunganira mugenzi wanje, ni kuvuga muri case yo kwandika, je ndashobora kuronka iciyumviro, ndose iciyumviro nkaca ndamubwira ngo ati ndaronse iciyumviro kijanye n'iki n'iki, guhohoterwa kw'aba n'aba n'aba, none ubona twogira gute? Je ndafise agakuru naronse kagenze uku n'uku n'uku n'uku, we ukumva gute? Bati sawa. Turonse wa mwanya rero wo kwandika, nk'uko yakubwiye ukuntu tuba turi, tuca tugenda tukiyumvira bati we bibanye na idée naguhaye ubona gute? Ni kuvuga, si kuvuga ngo turandika filme gusa, turandika music, Music. urumva, ibintu byose. Ah, umva iyo birimo. Iyo nzonye iyo company yanyu igira, nuvuga maison de production yanyu igira ibintu byose, irandika, irafise abantu bandika ama lyrics y'amafilme, y'indirimbo, Y'indirimbo. plutôt iyi filme umuntu akayandika script. Script, ya. Ah, okay, ibintu bimeze neza. Mwumva no mwebwe n'umuntu arashobora kubarondera ko muri wa muntu aba afise ivyiyumviro bike cyangwa abafifuza ko bamufasha mu byerekeye mu kumukosorera sinema cyangwa kumukosorera indirimbo, mwebwe murahari. Yego. Murashobora kudufasha adresse yanyu? Kuvuga Instagram, Facebook, canke bishobotse umuntu akabandikira kuri email yanyu. Email. Reka dutangure kuri Facebook. Facebook turafise page ya Facebook yitwa Zila TV 257. Ya, tugiye kuri Gmail, Gmail yacu ni zilafilm@ gmail.com. gmail.com. .com, okay. Instagram ntayo kumukoresha? Instagram naho nyene iriko Zila TV 257. 257. Yes, novuga rero grand frère, tubandanye, ndakwaza ikindi kibazo ati mbega hoho ku vyerekeye byo kwidandaza, hoho mwarakize, mwarize ico kibazo byo kurigurisha, mbega muzokunguka iki nimwamara kuyisohora mwebwe? Bon, icyo nshobora kuvuga kuri icyo kintu, turiko turategesha ahantu harenze hamwe, kubera ko turi muri competition n'abandi, turabizi. Ushobora gusamara ugashira ngaho, ugasanga ushize aho bitari bibereye. Ababingwa bakayinyakura. Akandura, bimeze uko. Mugabo rero twebwe ukungene turiko turabitegura, kwanza intumbero nini yatumye twiyumvira kuja hamwe kugira ngo dukorere hamwe, ni uko twifuza ko amareresi y'u Burundi yoduga biciye mu maboko yacu hamwe n'abandi basanzwe bari mu mwuga. Donc habe bya bintu byo gukurana ko gashashe ku maso, kubera ko hajya kuruta abazi ugasaza utamenya. Kandi iyo umuntu ariko aragenda hari igihe asanga agenda arunguka ubwenge Cyane cyane. uburyo ubu canke buriya. Rero ari ikintu Abarundi benshi tutariko turamenya. Burya hariho ahantu henshi amafilime adandarizwa, platform, nka kurya abaririmbyi babikora. Urumva twebwe ico turiko turaharanira ni iki? Dushaka kubikora nk'umwuga, ejo dutangure kurya canke twambara, turihe amazu canke donc Mwibesheho ku bwa filime. Twibesheho ku bwa filime. Ni ukuvuga ko twebwe turiko dukorana n'abantu, uwo ari we wese yumva ko ashobora kuba yoronka umutahe. Niyo mpamvu twavuze ko trailer mu mwanya iraza kuba iriko. Ni ukuvuga ko bararaba bene imitahe, baraza tunegosiye. Mu gihe byoba bikunze bagashima, tukanegosiya ku mafaranga bigakunda, bashobora no kudusinyisha contrat, bakavuga bati: "Twebwe turayifata imyaka 2." Nyuma y'iyo myaka 2 nta kibazo, twebwe ntituzosubira kuraba, mwe muca mumenya ibindi mukora. Kumbure ntaguciriyemwo, ni ikintu nari nkeneye kumbure ucugira kutubwira. Harabonetse umuntu kumbure arashimye n'ukuntu ko muri sigura ngaha, arashimye na filme yanyu, ko na trailer turaza kwicishamo, baraza kuyiraba, ati: "Mbega abo bantu nobaronka gute? Vyogenda gute?" Aimable yatubwiye adresse koko. None umuntu yoba yifuza neza, novuga kubashinje, novuga ayo masezerano, canke umuntu yoba yifuza, novuga kuyigura, bizogenda gute? Vyogenda gute? Bon, biraterwa n'ikibanza yo barimo. Yamaze gutanga adresse zose zikwiye. Biro yacu iri kuri 13 mu Kamenge, munsi y'Abafaransa, juste en face ya Yabahetse. Yego, hafi ya hariho Y'aba Témoins de Jéhovah. Témoins de Jéhovah. Église iri hajya. Umuntu ayifuza kuba contacta yoca kuri zirya platform zenye Aimable yavuze. Yoca kuri irya canke agatora nimero ya WhatsApp. Byose biroroshe kuko twe turi muri business, duca dutanga iyo umugabo kugira ibintu bigende neza, Uduha kuko inimero. ni isanzwe. Ubwira kuko hari umuntu yoba ageze kuri uno munota nyine, ugira kutubwira inimero. Aca azivugira, turi kumwe. 75 64 10 10. Usubiramo. 75 64 10 10 mu Nimero Kirundi ya ziramba. business. Atuko kupafu epiti. Sawa, 75 65 10 10. 10 10. Uratsindiye pasiporo, ntacyo baze kuyiguha. Nimero ya business. Ya business. Kugira ko ivyo gusa nta kindi. Nta kindi kiri kiyavugirwa. Yego. Guess ko muri umuntu yifuza, ruvuga kuronka iyo reresi, kuronka iyo filme, ko muri irimwo ba AQ, irimwo nuvuga ba Emma Blue, irimwo ba Nilo Roxana. Oya, umva, kubera na jewe muhira bazi Benishu na William Ben, ntaryo bazi. Rero ni ry'ubumenyesha makuru giwe. Je ndarindi nzi nashobora kubivugira nga ntashobora kuronka, kandi ibintu na ndarivuge gavyo ca bigorana. Ni Roxana, sivyo? Bro, boss ngaho. Je banyita Lewis. Lewis. Abandi None banyita Enli. Enli. Iryo zina banyita. Grand frère wa F2 Qs. Yeah. F2 Kwizera, Fisto Kwizera. Ikintu nawe ari mugabo, ari ikintu we nakubajije cyo wirumbwira inyuma yanuze nyamiri kweli. Kubera Ari ibintu mufitaniye bitari muri reresi, byari byo muri group. Oya. Mbona ukimbira nyuma ya Access? Si bisanzwe. Sasa mbona uya kukimbira nyuma yawe? Nta miziganje. Mwabibonye mwebwe ibintu kya gift? Mwabibonye yamweretse? Nabisiguwe, bisubiremo bro. Canke ariho hore babahuje we na Aimable, bashaka ko baguhuza nuwe? Wapi. Muri torera amahore mwebwe? Oya. None Aimable, kugira witorere hore mu gitanda vyagenze gute? Oya, sinitoreye vreo. Niwitoreye, byagwanyeko. Ni kuvuga Byagwanyeko canke yose par accident? Niko histoire yari Ah, yanjye. non, quand même abantu tugeza kuryama. Nawe uriko urabitaka nawe. Kuryama no twaguma Ni kuvuga None kuri kiyemera ko mujyama atari amajama yera ndi musaza. Ahanini muri histoire uza kwandika ko ushobora gushiramo bariko barafungura, Bariko barafungura. baryamye. Urumva? Nizere ko hajya mwari muryamye nta bindi vyabaye, bro. Nta bindi byabaye. Urazi rero najya abantu baryamye muri film, aba ari abantu benshi, aba ariho abakameramani, Acha we, nta kamera. abafasha None cameraman je ko yataye kamera yagiye hanze, none uko ariko aradukurikirana? None kamera uba uriko urikoresha? Iriko irikoresha ubunye. We Roxana, we. Oui. Ndio unaanza hivyo. Ah no. Nataka franga. Ah, amafaranga ziragwa ya kabiri udashumuha amahera nta na kimwe. Cyo dukora Agaca birenga. gusoma. Nta na We, kimwe. Mabwe, Ndi we. umugore. Uri umugore? Sikuza ko ndi umugore muri Ni filime. ibisanzwe nkuko yabisiguye. Yavuze ati filime ni Ukuri ikinyoma kinyegeje mu kuri. Kinyegeje mu kuri. Ni ukuvuga ngo umuntu akinya ari umusuma ntibisigura ngo ni umusuma no muri quartier tuzoca tumuhunga. Bari bamwivye. Uwiba uyu yarabemereye kwanza ko bashyira muri rya modoka. Usanga mu nyuma nko mu ikartier, ah, ujya ari shetani, ni shetani. Hariho vyigeze gushikira ukonye, nico gituma na jewe najibira bibana wera Aimable Mweye babangare muzuri ni kama uyu ibintu yaje kugira nga muri interview ari kumwe n'uyu barakimirana nyuma ya migongo. Benshu hajya hariho abantu barenze umwe. Hariho nka timu urabona kwanza ijya ninuze sene ya mbere yangoye muri filime yose kuko bayisubijemo nk'icuru yaziga wagoranye. Unaona kama ulikafurahisha katadanga. Kafurahi sana. Kafurahi. Subiri interview taliongea. Mareka tuze tukutumire uze kwa. Igesi bakuzi babuja hizi bico turongeramo invitation ije nari ngene ko turazi neza ko ari ukuri kwa kwinyegeje mu kinyoma. Yes, turabizi neza ko atacogira bro. Yes, mubabarire ariko kuba nabivuze ko tuba dushaka kumenya ko ari abantu benshi babibonye kujya bacha bitahura ibindi bintu. Nari nashize muri ico kibanza cyabajya abantu. Ariko je ndabizi ko namaze kuja ahantu bagina amafilme nta bintu special babihari gusa nuko babasha kubereka ikinyoma kiba kinyegeje mu. Yes, rero Aimable atwibutsa rero dutumirira filme twoyironka gute, mbega twoyironka gute, twoyihabwa gute, abantu babasha kuyigura, mbega twobyogenda gute? Ya cyambere kandi tuje kumugaragara ryari cyambere turatumiye kwanza abantu badukurikirana ko bogenda bakagira subscribe kuri channel yacu ya Zira Film 257 ya kuko hanini biramutse itaguzwe ntizosohokera. Ni kuvuga twihaye umwanya gushika itariki 20 turashobora guca tuyishirako ariko kuri uno mwanya tugiye kubaha trailer yonyine gusa. Tugiye gushiraho trailer abashaka kuraba iyo trailer barahawe ikaze kuri Zira Film 257 ya izo bihari. Yes, nk'akajambo gatoye kyushatse gushikiriza kuri abantu bari bakumenyere mu music mu Queen Video bakubonye muri film yabaye ma Blue Ndicuza, niki kubabwira ko mbere bashobora kugira kagatima kuza kwiraba? Nka AQ asanzwe akurikiranwa n'abantu benshi babonze babona ma clip atandukanye. Cyo bababwira ibyo bita gukurikirana ama clip babumvise ndimo nyine bayiteho nayo nyene. Boss niki kubabwira nawe? Ndavuga mpereye kuri iki cyuyu muntu. Urabona iyi si yacu byitwa ngo ni nini iragutse mukabiraga. Iraga ni gato. Kuvuga je kugira ngo biboneke ko naberewe uko nza kwambara ipantaro gusa. Uko nde nza ko nagapira. Bivuze ngo umuntu ntabarizwa mu kibanza kimwe. Ibyo nibaze kubiteba ko ari mu mafite. Yeo twomora kandi mu masereresi. Yo usanga baciye bamvuga ko nibindi byinshi. Wari umucordonnier jama kwa convoyeur. Nivyo rero kubwira. Niko kubanaje bashobora kumbura mu ya kabiri muri film. Nibisanzwe. Hama je nibaza ko ico nobabwira nuko nobahamagarira gukunda cyane ibikorwa by'abarundi nkuko bama bahimirizwa kubiraba no kubikunda. Buri munsi kubikunda buri munsi kubera ko ahisi yari muri 2010 mu mareresi canke muri mu muziki sayigeze muri 2021. Kandi ibyo byose twabitewe n'abantu namwe mugenda murahimiriza umunsi ku wundi muvuga muti dukunda ivyacu kubera ko bajya nyine nibo turiko turabikorera, nibo ba boss bacu, niyo mitahe yacu dufise. Ni ukuvuga ngo niba dutera imigongo nibi turiko turakora ntabwo bishobora gushika, nta kamera zabifise, indoto zacu zizoherera kuba indoto nk'ubajyamye akarota akaja karapiga story j'igisana wenza kurondera ikiganiro cyo tubwire turi babiri. Yes, Loxy sister so tunaenda na mimi we afite afira kwaje tubwira abantu muri famille baze kwiraba abantu gute bigende gute. Iyo muri famille kwanza urayifise famille tukunda. Famille vraiment turanizi jana. Tukora mu views tutabapatia. Na lare tutauza. Abandi rero abakurikirana Imperial. Quand même que oui, bien sûr que oui. Abakunzi Imperial TV mutegerezwa nyene kudushigikira. Mu best one. Sana. Nabasaba support no ku nshuti n'abagenzi n'ababanyi maybe no ku bandi bari kure. Uko muzoja muyikunda muyiraba muyikurikirana mwifuza no kugura bababwiye ko nimeze uja kuri Zira Films kuri 257 byose muzobisanga aho duhura mu biganiro bya Imperial n'ibindi. Kabisa. Ugenda kuri izo platform zose bakubwiye, kuri Instagram, kuri Facebook, ugenda no kuri YouTube channel yabo, no kuri email bayikubwiye, na nimero Aimable yazitanze ku muntu bayifuza iyo filme. Kumbure nimba uyifuza, habe ejo canke hirya y'ejo, atanze inoti gusa, bro, filme atapewa. Safi, eh? Yes, kumbure rero mina vraiment ikintu babwira gusa, vraiment tukarafurahi sana. Sisi tunafurahi sana. Mnafurahi sana mweni kiza. Na tuka vraiment nta banyama En tout cas, vraiment, quand même, il y avait, mtapenda tu. Yes, tuzosubira rero inshallah Imana bikunze. Kumwe na Beni kuri micro, behind the camera Juma Jux Professional, kubikora neza cyane. Hama ndabifuriza umwaka mwiza wa 2021 no kwitaho ivy'abarundi no kwitaho, no vuga vyo kwiteza imbere twebwe abarundi, kuko twebwe tudakunze ivy'iwacu umunyamahanga nazo kubikora. Sivyo none? Tangura usupporting iyi film Ndicuza, usupporting ni y'abandi, usupporting niyo bakinye kera, kugira ngo tubashe tubanje kwishikana kure, twishikire kuri kwa rwego mpuzamakungu. Sivyo none ga mazee? Vijana wenzangu bari muri film, mbe nuzenya yitwa gute? Crew yanyu? En fait, twe turi muri Muri iyo maison de production. Ni nkuko nawe dushobora guhamagara Bari impano. Ni tukaraba kuko dufise impano zitandukanye. Umuntu wese rero ntakumiriwe muri iyo nzenya yiwawe, arahamagariwe kuza Paka ufise impano. Ngabirano gusa. Tuzosubira rero naho gutaha, tubabwira bwire bye bye.